Belai kotor kok tuma Tipra motha tai Congress miliwui kok chaplainani thangui tongo Bukuk Animes Debormani habanogo Mangplini bisingtui nuguni mankana Tipra mothani buhagra tai Congress ni MLA borok orok kok chaplainani tongmani Bwskangni salmari election bo ganarok phiaba borok kwnui miliwui election rorai khaine naimani jongkha tamusugrati saimayako jumnorokno phunungnai eba sabai sukrobui sanai update manane bagai gorongi tongdi gumti TV bai